Mɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyɛ mi lɛ nuŋ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, jɔɔc ɛn ɣöö cäŋ 20 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2026. Gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ ruac ɛnɔ kɛ report ni tin lorodiɛn kɛ ɣöö dee kɛ liŋ. Report nhiam mɛn bä nyuak kɔn kɛɛl, of course, ti kɔn kɛ pressing issue dee kɔn kɛ address. Duundɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bä ruac kɛ mɛn ca lat rɛy wec kä Juba, ɛnɔ kɛ report duŋ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ nyaadɛ na Tɔŋ Kuɔl Manyaŋ. Tëëkɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn, of course, ti go̱r liɛŋ, ti go̱r dee ŋa̱c. Ti kɛn kɛ ŋuan i̱ kɛn kɛ lat. Ti jak nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö bikɛ riaak. Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ nyaadɛ tin ci kɛn kɛ lat. Ca kɛ lo̱k. Ca kɛ lo̱k nɛy ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɔn a ŋäc ɛ gua̱a̱n ɔ kuäär mi cɛ jɔw cɛ jɛ yuɔr. Mi tëëkɛ ruac mi cɛ yuɔr. La cɛ ruac. La riet la kap kɛ. Kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ jɛn ɛ kuäär. Ɛ wut jiäŋä kɛnɛ nyaadɛ kɛɛl. Nyaadɛ ɛ kuäär mi di̱i̱t. Tëë rɛy kumɛ kɛ. Cam kɛn kumɛ South Sudan. Jɔw lat kɛnɛ mɛ nhiam wut i̱ cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Juuk ɛ. Jɔw i̱ cɛ lat kɛ nhiam cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ gɛy. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ruac jɛn wunɛ. Jɛn i̱ kuän tëë wanɔ rɛy wi̱c kɛ South Sudan ci na ci kɛn di cuuc. Kä kuan tin kɔn cɛ lat. Kɛ kuandɛ ca cam ɛn ɛ diaal rɛy wi̱c kä South Sudan. Kuan a tɔni kɛ kuan ti ciötdiɛn lot. Mi cam kɛn kɛ rɛy dhuarin, especially Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ nyaadɛ, kiɛ ji̱ dhuarin daan ti kɛ thi̱n gua̱a̱th, mi cam kɛn kɛ ca kɛ cam ni ti kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ dee la kɛl. Kɛn kɛ jɔwdan ci kɛn lat kɛ kui̱ kɛ cuc na. Ɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk dee na cuc di kä ti kuän tekɛ thi̱n la kuän jaathin. Cɛ ruac kɛ kɛn ti cual kɛ reptile kiɛ tin tekɛ jual, ce̱tkɛ gueek, kiɛ di yuɔr kɛ rɔ̱diɛn, ce̱tkɛ roori, ker keri, cɛ ruac kɛ thɔɔl. Jɛn tɔ̱ dee kɛ cam. Ŋäc kɔn diaalɛ dee ku lar nɔ mi ruac kɔn kɛ kui̱ nuääri, ci nuääri kɛ cam kɛn ti. Ci nuääri kɛ cam. Duundɛ cɛ lar ɣöö ti dee kɛ cam. Kɛ jɛn ci na dee cuc kä tekɛ thi̱n kɛ rɛ tɔ̱ni. Jɔw mɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk bee kä ɣöö di ala jɛn. Ta̱yɛ dan ci na complain nɔ thil ŋuɛni thil kɛ lät. Kan mɔ lät rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Thil lat mi tekɛ raan. Then cuc na. Ci kumɛ cɛ lat cɛ jɛ ŋun. Thil mi kä mɛ ni ri kɔlɛ ŋuɛni. Jɛn ɛ kuoth suggestion kuoth ilɛ thop kä jɛ. Ɛn ɔ ci na ci kɛn dee complain. Kuɔl Manyaŋ Juuk jɛn ci raan jɛ dee complain. Ɛ jɛn mi jak nath ko bi lɔc nath bi jiääk ɛlɔ̱ŋ ni diaal tin ci tin tekɛ social media, especially even ja̱a̱ŋ cikɛ riak. Ti ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti ci riak ti la official ibo, you know. Even a teny wek a teny cɛ la do mɛn ca la do Kuɔl Manyaŋ Juuk ci mi gɔaa mi jiääk. Ban mi kɔn wä kɔn kä nyaadɛ wudɛ mɛ. Nyaadɛ a Tɔŋ Kuɔl Manyaŋ, jɛn ɛ minister ɛ kuäär. You know, ɛ kuäär. Ca thiec. Gua̱th mi cɛ wee ca jɛ wä thiec thi̱n kä radio. Ɛn dunɛ nɔmɔ kä ruadɛ. Ca gua̱r piny. Bɛ kuën yɛ mɛn cɛ lat. Kɔ jɛ ruac ni jɛn kä social media kä cɛ gɔr ca jɛ cu screenshot ca kɛp. Jɛn na jɛ la kuäär ɛn nya Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ kuäär ɛn daan la kok tin mɛ la kuak la ka nöŋ wi̱c kɛ tetdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. You know, nɔmɔ ɛ latdɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ Minister Atɔŋ Kuɔl cɛ lat ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ. The dog bark while the camel keep marching. The camel keep on marching while the dog keep on barking. Ɛ jɛ ɣöö danɛ cɛ lat nɔmɔ. Ɛ jɛn la wä jam mɛ lik kɛ jal gua̱a̱th danɛ wä jiök wek kɛ mɛ guiɛyɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi jiɛk, 'cause mi guiɛ ram mi kuäär mi wä nɔnɔ cɔlɛ South Sudanese ni wä kɛ jiök. I̱ jiök ti guiɛ. Kä i̱ kɛn wä ni kɛn kɛ wee. Mi kua compare kɛ mi nan ci lat kɛn i̱ duŋ gua̱n ci lar. Kɛ ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti ca nhɔk. Ca guic ni wä kɛn position kɔn ti kɛ kɛ, dee kɛ dhil wec thi̱n. Ci ja̱ŋ ci kɛn lat, cikɛ warɛgani kɛn gɔ̱r, cikɛ opinion ci kɛn gɔ̱r lat kɛn wä nɛy ti. Cikɛ ro̱ŋ kɛ wä dee kɛ tɛn wɛn, cikɛ ro̱ŋ kɛ wä dee kɛ la kuäär. Ma, they should be removed. Kɛ wä tekɛn against the citizen. Nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec. So ca i̱ guic ɛn wä nɛnɛ. Ci nyamɛ kɛnɛ gua̱n ci kɛn dee ŋot kɛ mi kɛ kua̱r. Mëë ran ca ruac ɛn ɣöö Kiir cɛ gaatkiɛn cɛ kɛ lath kuäärä. Wut ɛmɛ cɛ nya lath kuäärä wani ga. Mëë bi gat tëë kuäärä ti Kiir Mayardit ti nyaadɛ ɛmɛni gaatkɛ ti kɛ kuäärä. Ti ci kɛn kɛ ka̱m kua̱r kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö muɔ te mɔ tuɔɔkä kɛ bi nyaatdiɛn, gaatkiɛn bi kɛn ɛ tekɛ bä. Jiɛn daanɛ thi̱n ɛnɛ mɛ. Mɛn ca lat ɛ kɛn ɛ mi jiääk. Kuan wee kɛn ɛ mɛni. Ti kɔn kɛ Nuääri. Ti ti kui̱ Kiir Mayardit ŋäc kɔn diaal. Nuääri ti ci kɛn lat ɛ jɔc ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Kiir. Cɔl kɛn Kiir ɛn ɣöö Kiir ɛ dɔɔriɛn. Lat kɛn ɣöö Kiir dee jɛ dhil protect kɛ ɣöö mocɛ kɛ kɛ mi̱eth kä mocɛ kɛ kɛ kuän. Ku kɔn lan ɣöö nɛnɛ. Kɛ ɣöö Kiir jɛn cɛ la ram mɔn tämɛ bec puɔ̱ny ci mi naan ŋäc kɔnɛ. Nyaadɛ na Adut Salva Kiir Mayardit. Guic kɛ jɛn ɣöö jɛn ram dan ba kuany gua̱a̱th gua̱n. Mi wa kuany gua̱a̱th gua̱n bi kɛn Nuäär ti̱ti̱ ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir bi kɛ den nyɔk ɛ kuany kɔr ŋa bi rɔ̱diɛn kuany kɔr nya Salva Kiir Mayardit. Bikɛ wä cieŋ ala kuany thi̱n bä. Jɛn nɛn jɛn ɛ tëëkɛ Nuääri ti gɔ̱r kä social media. Jiɛth lɔcdiɛn i̱ ŋum ca Akobo ca nyɔk mi kap kɛ jɛ. Tet kɛ SSPDF. Kɛ SSPDF nɛ kɛn Nuääri. Kɛn individual ti̱ti̱ kɛ ɣöö dee kɔ lar ni ɣöö dee la ram kɛɛl nɛɛr ɣöö cikɛ ni diaal. They are not many, but ɣöö ti kɛn kɛ power kɛ ɣöö di use kɛn yio̱wkiɛn. Kiɛ mɔc kɛ yio̱w bi kɛn naath bi kɛn kɛ kɔk yɔm i̱ kɛn kɛ kɔk yɔn then. Bikɛ naath bi kɛn kɛ wä jakä ba kɛ näk. So ɛ jɛn system dan use kɛn. Kualɛ jiökni yɛ ɣöö nɛnɛ. Alanɛ mɛ betrayal mɛ cɛ wee ni kä mi jiääk ciɛ gɔaa. Ram mɔ dee dhɔr dee jɛ pa̱r wee kiɛ dee jɛ lo̱k kɛ kui̱ rialkä ala kɔn a lar yio̱w. Pɛli dhɔru. Kulɛ nhɔk ni kum mi näk ciɛ mɔri näk a gaat mɔri kä bi lar ni ɣöö i̱ ji̱ ram mi mɛt kɛ jɛ. Kɛl cɔl rɔɔdu ji̱ Nuäär is better than deri do̱r deri gɛr yɛ mi kua lar ni ɣöö ɛn a gat Nuäärä mi lo̱k Nuäär dee rɔɔdɛ gɛr dee lar ɣöö ɛn juɔ̱r mɔ. Ŋot a bä ca Nuäär mɔ ca ɛ bi min woc kɛ jɛ. And yet ɛnɔnɔ guicɛ rɔɔdɛ ni ɣöö Nuäär in kɔn tin lo̱k ɛ Kiir kɛ ji̱ tɛɛrä. Kɛ ɣöö kɛn nhɔk kɛn nɛy ti kɔn ti la civilian ni. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ luaŋ kä kɛ vulnerable, bi kɛn ɛ kulɛ use, bi kɛn ɛ control kɛ yio̱w tin kɔn tin kualɛ ka̱m kɛ ɛ Kiir. So lo̱k kɛ ram mi mɔ mi bum mi ruac mi ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, they don't like that person. La go̱r kɛn ɔ bikɛ ni dominate. Ba ji̱ go̱r ben ɔ ba ji̱ kɔk kɛ kɛn. Mi tiɛɛk wec mɔ deri kɛ puɔ̱ny kɛ jɛ kiɛ deri kɛ liak kɛ jɛ. Ɛn go̱r kɛn ɔ mɔ deri lat ba ji̱ ŋa̱c ɛn ɔ ji̱ raandiɛn. But kui̱c kɛn ɛn ɣöö yɛr kɛn rɔ̱diɛn. Ala ji̱ raan la mi bɛr la ja calculate ko ti kɛ gaat. Run cieŋ ki jiɛn kɛ gaat wä bil wä ji̱ kɛ bɛ jɔni. Right now you can feel comfortable, but time te nhiam bɛ bɛ jɛ mɛ. Right now liŋ kɔn ɛn ɣöö Kiir kɛn nɛ kɛ rial kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ kui̱ election kɛ la national election la kui̱ kua̱ri. Kɛ ŋa̱ni bikɛ kuany. Gua̱th mi thilɛ budget, gua̱th mi thilɛ kuak ti can rialikä. And yet lat kɛn ni ɣöö tëëkɛ election ba lat. Election ca lat kɛ baŋ, election la lat kɛ, ɛ ko ca kuak ca rialikä. Go̱o̱rɛ yio̱w ti ŋuan lɔŋ. Thilɛ election mi ca mi lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, thilɛ yio̱w ti ca kɔn ka̱m raar. Kɛ nyɔk, thilɛ election mi dee lat, ɛ ti Ramadan ɛ la opposition leader. Tëë rɛy thi̱n jɛn. Kɛn mi tuɔɔk. Jɛn kualɛ jiök ɛn ɣöö Kiir ɛ ca ji̱ condemn kɛ mindan la̱tdi. Ɛn ɣöö bi nɛy ti kɔn la South Sudanese bikɛ cuuc tëë tet kädu. Ɛ ji̱ United Nations mi lat nɛmɛ la ji̱ US. Duɔl i̱ ci kɛn ɛ duɔl, ci kɛn ɛ puɔ̱ny a dee no̱o̱ Ramadan ɛn jiɛr South Sudan ɛ Kiir Mayardit. Thil mi ca cover thi̱n, ka̱n lɛ go̱r ni wä ba jɛ lɛ dɔ̱ŋ dee naŋ kɛ raar, ci kɛ la direct. Kiir ɛ jɛ Ramadan ɛn yɛr kumɛ South Sudan kɛ jɛ näŋ na yo. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti ca lat ti nyuuth ɛn ɣöö Kiir jɛ Ramadan näŋ na. Mɛ nhiam ca wä ni nɛy ti kɔn ti la civil servant thilɛ kɛ rial mi jɛ kɛnɛ, thilɛ yio̱w ti kɛɛp kɛn kɛ. Kä power ti kɛ ŋa? Power ti kɛ Kiir. Mi power ti kɛ Kiir kä ci na kɛp ŋa, who to blame? Ɛ Kiir dee blame mɔni kɛ ɣöö kɛ resource, gold, natural resources la liɛth. Wä kɛ ni, wä kɛ kä jɛp ni Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Jɛm ni yɛn a nɛy la ram a kuany bɛ woc, bɛ ram a kuany, bɛ ram diɛn nyɔk lɛth gua̱thde. Kuɛnɛ diaal ko thukiɛn kok lɔ moc kɛ tomorrow mi ci corruption ci ben ca na kɛp. And then bɛ cu lar ŋak kɛ kual, ŋak kɛ kual. Jɛn yɛn a nɛn tɛm lar ram a nuɔ̱ŋ kɛ ba ji̱ moc, yɔp yu kual bi cu bar rɔɔdu. Cɛ nɛy di pay jiɛn tini. Ti diaal ti ɛ Kiir doing kɛ lɛt kɛ. Kɛ wä ciɛ go̱r ɔ tëëkɛ mal mi dee ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi yɛn gui yɛn ɛ, kua diaal in kɔn te rɛy wi̱c kä Juba, mi liŋ yɛn ɛ mɛn ɣöö ca go̱r dee Doctor Machar dee jɛ luny kɛ ja̱a̱ŋ. All the position kɛ ja̱a̱ŋ ti thi̱n. Nal pit kɛɛliw, kua̱r kɛ diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Everything tin ala liɛth kɛɛliw. Tin kua̱r ja̱a̱ŋ thi̱n. These are the people ti lo̱k ɣöö dee Riek Machar dee luny kɛ guic kɛn ni mɔ Riek Machar wa luny ti diaal bakä nyɔk mi kuakä share. Mi lat kɛ power sharing ɛ jɛ mi dan ɣöö ti diaal bakä pa̱a̱r kä government. Ba ram moc kɛ gua̱a̱dɛ, ba ram moc kɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn South Sudanese diaal wä kɛn kul lätdɛ kɛ. Ca i̱ kuany kɛ ɣöö wi̱i̱ mi̱eth rɔɔdu, kuany kɛ ɣöö bi society kɛɛliw bi jɛ lätdɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kä ja̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ lät kɛn rɔɔdiɛn kɛ. So ci kulɛ kual kɛ pek run i̱ cop kɛ di mi kɔn guic kɔn when we calculate. Start from 2013. Benɛ kɛ walɛ. Kulɛ a pek mi ni̱n di ci kɛn kual. Nɛy ti cieŋ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ bik riɛn bar ɛ wi̱c kä South Sudan ciɛ ci wecdiɛn. Lo̱kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi na jiɛn. Another thing bia ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r tɛɛr kɛ ti. Cikɛ ja̱a̱ŋ tɛɛr ɔm. Ja̱a̱ŋ cikɛ lia̱a̱ nhɔk. Ja̱a̱ŋ use kɛn ni nɛy tin kɔn ti la ji̱ Uganda. Use kɛn Bär, use kɛn Murle, use kɛn Tɛɛt kɛ ji̱ Equatoria thandiɛn. Use kɛn kɛ kɔn nɛy ti ɛ go̱r kɛn ɛ yio̱w. Ci kɛn care about ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ɛ nyiriɛn kɛ ŋa, nyiriɛn kɛ Nuääri. Bä wee bä Nuäär bä jɛ wä näk. Bä wee bä Nuäär bä jɛ wä display dhɔr danɛ ti thi̱n. And then in support kä ɣöö ba kɛ gaŋ ri nhial. Kä ɣöö ba jiök ni ɣöö wiaa dhɔr Nuääri, da̱kɛ kɛ, na̱kɛ kɛ, and then ba yɛ luäk kɛ ri nhial, mi cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Ŋäc yɛn ni ciaŋ, raan mi ma̱a̱kɛ ji̱ dhɔru ca guay. La ŋäc ji̱ ni ɣöö mi wa ji̱ joc ɛlɛ. Bar kɛ rɔ bi riŋ wɛnɛndiɛn. Kä ŋu bi tuɔɔkä. So kɛn diaal tin la di ni SSPDF tin naŋ kɛ ko̱r wi̱cdiɛn diaal kɛ Bär, Murle, kɛnɛ gat ja̱a̱nɛ. Tin wa no̱o̱ŋ ni guänh ti go̱o̱r. A very bad situation, ce̱tkɛ mɛn pay tuɔɔk kä Akobo kä kɛ. Up to now, diɛ thilɛ report mi cia liŋ, but nɛn yɛn tin kɔn kua post kä social media, ɛ cie manidiɛn. Ja̱ŋ mi dɔ̱ŋ dee cie man derɛ kɛ lätdikä. Thilɛ rial mi jekä, thilɛ salary, kä jɛn ɔ, naŋ jɛ ko̱r wëë Nuäär wëë kɛ näk. Yɔ bɛ wä riar ko̱r, bi cie man bikɛ wä wiɛ, bi kɛn cu lar wä Nuääri kɛ ji̱ tɛɛra. Wal jakä ni kɛ Kiir Mayardit la raandiɛn wä wiɛ nak Nuääri, kua ko̱r kua lɔ wä tɛɛr dhɔr Nuääri. Ca ko̱r ca kɛ wä tɛɛr dhɔr ja̱a̱ni. Kɔ jɛn policy dan lɛ rɔɔdɛ. Lar kɛ jɛn wä ni diaal naŋ ji̱ dhɔr Nuääri kɔ Nuääri ci kɛn bi ben dhɔran kɔn ja̱a̱ŋ. Ba ko̱r ba tɛth dhɔr Nuääri, kɔ muk ɛ ben dhɔran, bikɛ dhɔran däk. Ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k, mi Nuääri muk kɛn ɛ tämɛ, dhɔr ja̱a̱ni. Di ɛn ɛ tämɛ, dee la million of displaced people, ti liŋ kɔn jɔwdiɛn. Ti di displace, ca di displace ni civilian Nuääri kä rɔ̱diɛn. Dee wee kɛn ɛ diaal. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ, jakä dee kɛɛliw, jakä jɛ rɛy lɔkä. Kä dualiɛn, kɔ ci kɛn go̱r tëë ko̱r ba tɛr, you know, dhɔr ja̱a̱ni. So use kɛn can diaal, ci mi cia liŋ mi pan diɛ, mi cia liŋ pan kä jɛ. Ca all the prisoner, tin te rɛy thi jiɛn. Gaat ti kic kɛ ŋu, dɔ̱ŋ ca kual, kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ nyieny kɛ na, kiɛ dɔ̱ŋ ca kɛp kɛ mi ca kɛp mɔ. Ca kɛn diaal ca kɛp ca naŋ kä Jubɛ, Bakɛ naŋ kɛ ri nhial, bakɛ naŋ kä Akobo kä front line. Naŋ kä ko̱r ɛ dee ni ŋa, naŋ kä ko̱r ɛ Kiir Mayardit. And I believe diɛ jɛ mi cia message cia, min ca lat Nyan Deng Garang pan. A message mi very important. Kɛ na jiök ni wä nɛnɛ. Cɛ wä kɔn kuar. Kɔn kuar ba kɔn duec ɛlɔ̱ŋ a Kuoth South Sudan. Min ba duec kɛ leŋu cɛ wee kɔn ku kɔn gaat tiɛni ku kɔn kɛ naŋ dee kä bikɛ wä li̱w. Gua̱a̱th mi pany kɔn ku kɔn tëk gua̱a̱th mɛ kä Juba. Dit ku kɛn gaat tiɛni ku ɛn lɛ thuk. Ca gaat tiɛn rɔ ya no̱o̱ŋ, ca gɔ̱a̱r piny, naŋ kä kä front line. Ci di mëë dan ci kɛn kɔ lat ni mëë thar. Ca gaat ja̱a̱n ɛmɛn gaat Nuääri, ca kɛ naŋ kä Malakal. Ca kɛ wä naŋ dhɔr ti Abushok ti kɛ thi̱n. Ni kä Baliet, jɛn gua̱th dan wa ŋi̱i̱c thi̱n. Kɛ wä bikɛ wä te kä front line, bikɛ wä nyieny kɛ Nuääri. Mɛn mëë ci tha̱a̱ŋ diɛɛr rot in bar ci kɛn wä kä kumɛ SPLA-IO. Tëë bak wä lo̱ ka̱m ji̱ UNMISS ɛn ɣöö na tin gaat ti kɛ di a kɛp kä Juba ca nöŋ waŋ ko̱r. Ti ti kɛ tin kɔn i̱ cot yɛn leny mɛ bi cuɔp kɛ 20. Jiɛn kɛn ni, jiɛn ni kä Juba, wa kɛm ni kä Juba ni kä area ni. Kap kɛn ni ji̱ ba i̱ lath kä ri nhial direct to Malakal. Cin ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö dee gat dee wä li̱w gaŋ kɛn tëkdiɛn kɛn dieenɛ. But there's no country for all men. Diet thilɛ wic. Mi gua̱dɛ ben bɛ nyuur. Ram mi tekɛ wic ɛ ŋuɛt. Mi kui̱c kɛnɛ bikɛ näk ni gar tieni. Ci kɛ gar ja̱a̱n kɔn näk kɛn kɛ wan Nuɛr wakä näk. Cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Bɛ bɛc cɛ ri mi cia nɛn ni wä cɛ bɛc. Ko cakɛ näk mɛni generally, cakɛ näk dini gaat ja̱a̱n ti ŋuan. Ti tha̱a̱ŋdiɛn right now, wa tha̱a̱ŋdiɛn kuacɛ guäth kɔn ti kɛ thi̱n. Whether ci wä drone year, kiɛ ŋu mi ci tuɔɔkä kɛ ŋut a ka̱n ŋa̱c mɛn tɛ right now, right kɔn. Ko thil statement mi ca make a kumɛ Kiir Mayardit ce̱tkɛ SSPDF spokesperson. Lur rɛy kɔŋ thil mi ca lat cäŋ a kɛl. Thil statement mi kɛn make. Cɛ ŋi̱i̱c dan mëë ci kɛn dee nyin kɛn ɛ jakä Lukuaŋ ŋɔl a gua̱a̱th mɔ kä Greater Pibor Administrative Area. Mëë ci kɛn ɛ lɛl. Nɔ cikɛ wä react. Maybe ca lat maybe more than 40 people ti ci li̱w gua̱a̱th mɔ. Kä ca ram mëë dan ɛ tuɔk kuri ca nɛ gat ja̱a̱n bɔni. Mi wa kap kɛ kɛ jiök kɛn wä wiak ka Akobo wä Akobo kɛn wä Akobo. Liɛp kɛ ni kɛ thi̱n. Dee ji̱ cuɔy ɣöö ji̱n wër ko̱r, ji̱ wa näk. Gua̱a̱th mɔ di̱t diaal kakä Juba ci kɛn wä ko̱r. Ba Nuɛr kulo displace wakä näk rɛy dho̱rikiɛn. Ko ci kɛn ɛ ti ci kɛn kɛ lat ɣöö yɛn ɛ, moc yɛn wi̱c Nuɛr yɛn ɛ kɛp. Bia kap kɛ yio̱w. Kä jɛn ɣöö thil yio̱w ri ka̱mɛ kɛ. Dɔ̱ŋ ba ka̱m ni yio̱w cäŋ ciɛ mɔr ci thil mi dee kɛn jek. Jiök ji̱ wër kä front line kä kɛn mi kap kɛ salary. Yio̱w diaal ka̱mɛ kɛ Uganda People Defense Force kä Juba. Ɛ kɛ ɣöö ba kum Kiir Mayardit ba jɛ gaŋ. When you look at this, bi ŋa̱c you know there's something wrong there. Thil mi lo rɔɔdɛ. A jɛn mi ku kɔn la ruac jɛn ɣöö nɛnɛ. Naath la cär na kɛ nhiam before, you know, kɛn ŋuani kɛn kɛ ni jiɛk. La cär yɛn ɣöö nɛy ti wä kɔn kɛ näk tɔ̱ kɛ na cikɛ ley. So nɛy ti cär kɛn. Mi wä kɔn kɛ näk guic kɔn wä ci kɛn bi retaliate. Guic yɛn ɛ loc ci kɛn ko̱r ci kɛn mɛ ci kɛn bi loc. Cɛ gaat Nuɛɛri guic kɛn dee kɛn näk lɔrä baŋ ci kɛn mɛ ci kɛn loc. Nɔmɔni ɛ kac kɛ kɛ. Nuɛɛri cakɛ dee näk lɔrä baŋ ɛ car din gaŋ. Self defense ca thin raan la gaŋ rɔɔdu mi cɛ ri tɛr riɛŋ mi ci tuɔɔk. You defend yourself mi ci ko̱r ci tuɔɔk. Cɛ mɛn cia nɛn. Kɛn gaat ja̱a̱n tɔ̱ kɛn a tha̱a̱ŋ gaat Nuɛɛri tëëkɛ report mi ca thop ca nɛy ti kɔn ti kä refugee camp special POC ca na jiök kä Juba tin ti kä IDP camp ca jiök ni ɣöö yɛn a derɛ gɔaa mɛni Unity State bä kiɛ guäth diaal. Derɛ gɔaa ni ɣöö gaat kun ci kɛn dee jal especially dhɔl tiɛn kɔn cɔɔr rɔ diɛn nikɛn. Mi ji̱ ram cɔɔr rɔ dee ji̱ nikɛ ba ji̱ dhil käp ba ji̱ naŋ gua̱a̱ŋ ko̱r wi̱i̱ nyieny kɛ Nuɛɛri. Kɛ ji̱ Nuɛɛr kap ji̱ kɛ buɔ̱m ba ji̱ moc kɛ mac wi̱i̱ ko̱r. Cäŋ wi̱i̱ cop kä front line ca ji̱ bi ŋi̱c jɛ nɛ kɔn i̱ ji̱n gat Nuɛɛri kiɛ kap kɛn ji̱. Unless ci rɔɔdu kulo kual dɔ̱ŋ dee ji̱ kulo ŋi̱c. Wa di yɛn gaat tɔ̱ di yɛn ruac kɛ kɛ ko kɛ ca bi kɛp. Ko ciɛ te nɛy ti ŋuan ca ko̱r ca jɛ lo̱k right now te ci nhɔk ni wä ko̱r but kap kɛ nɛy ti kɔn in thil mi ŋäc kɛn. Ca ji̱ kɛ ji̱n yɔ̱ŋ kɔaŋ ba ji̱ to̱r i̱ thi jiɛn ba ji̱ naŋ. Bi lo̱ deal in nhial in thɔŋ mi. Ki mi cop kä front line thilɛ ji̱ option ko duac kɛ ji̱. Duac kɛ ji̱ thi̱n kɛ tet. Mi ci jɛn bä dɔ̱ŋ dee ji̱ threaten dee go̱r ji̱n ba ji̱ näk. La cär na jɔ. Bi na car ni ɣöö gaat Nuɛɛr in kɔn in ba naŋ. Dɛr gɔaa rɔ dee kɛ jiök yɛn nɛ. Lɛl math. Kɔaŋ kɛ taap lɛl kɛ lɛ päl lɛl nyuur rɛy kun manikun kɛn guanikun in kɔn yɛn kɛlɛ kɛ kiɛ kun nyɛ manikun. Dee yɛn piny dee yɛn lɛ guic. Kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛn tämɛ ba yɛ use ci ri mi da̱a̱n ŋäc kɔn diaal. Ɛ wrong. Nɛ mɛ dee wee kä yɛ. Ca la duŋ kɛn, ŋuɛ̈ni tɔ̱ dee kɛ naŋ, ŋuɛ̈ni kɔn in ca tin te rɛy thiec yɛn, dee kɛ naŋ ko̱r, dee kɛ nööŋ Nuɛɛr, dee kɛ nyiŋ kɛ Nuɛɛr. Of course, kumɛ SPLA-IO ci kɛn lat ɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn i̱ we control Akobo. Mi bia ben cɛ thuɔ̱k bia nɛy faith lo bikɛ rum kɛ na. So thilɛ mi diɛɛr kɛn kɛ jɛ kɔ ŋäc kɛn ɛ dhɔrin. Tëëkɛ message mi ca thop, General Kel kiɛ kuäär mi di̱i̱t. You know. Jɛ na jiök ni wä nɛnɛ. Akobo dhɔra dap kɛn ni thi̱n. Mi bi raan bɛ ben, ɛ bɛ ben bɛ jɛ bɛ kɛp i̱ juɔk jɛ nɛy. Dee nɛ yɛ pal yɛ, but cɛ nyuɔn kɛ kɔn iti mɔ ci dual. We gave you time. Bia dhil nyuur, bia dhil relaxed. But mi gua̱dɛ ben bɛ bɛc kɛ yɛ. Kɛ ruɔth kɛl kä ruadɛ bɛ wee jiäk. Tha̱a̱ŋ nath kä di ni SSPDF la ŋɛth kɛ ni thɔrbiɛli. But at this time thɔrbiɛl bi jal bɛ bɛc, 'cause mi ri piny tëëkɛ tuäk cikɛ dee jal. Nɔmɔ ca dee nhɔk kɛn kɛ guic kɛn ɣöö thɔrbiɛl a ŋɔc jɛ ni jɛ bɛth bɛ ŋɔc kɛ rɛ ci mëëdan ɛ kɛp kɛn a kop ŋɔc kɛn ɛ kɛ thɔrbiɛli. Thil ko̱r mi ca tɛrɛ kɛn. So ko̱r jɛn cia ku liŋ kɛ cäŋ 13 ëëdan pay wä mi kulɛ tekɛ lia̱a̱ di̱i̱t ca lat ɛn kä ŋot bä kanɛ confirm ɛn i̱ diaal. Komi ca confirm dee kɔn ŋa̱c, 'cause dee lurɛ kɔŋ dee jɛ lat, lurɛ kɔŋ cɛ lukɔ lat jɛ, 'cause tekɛ lot of things ti ci tuɔɔk, thing ti ci went wrong. So dee diaal ti lɛt kɛ rin kodi kɛ ci kumi Kiir Mayardit cɛ guic jɛ ni wä bɛ Nuɛri bɛ kɛ control. And another information mi cɛ liŋ, wa Kiir cɛ luk ni wä dɔ̱ŋ dee mac dee nyɔk mi yuat kɛ jɛ ka Akobo. Wa ci Paul Nang cɛ luk, Paul Nang a jɛ ni no ba mac ba dhil yuat Nuɛri ba yuat jɛ Akobo ba kumɛ SPLA-IO ba jɛ wuc. Direction jathin right now mi tëë ko̱r mi bi rɔɔdɛ lat kiɛ mi tuɔɔk bia ŋa̱c ɛn ɣöö di ti diaal ti push kɛ ŋa, push kɛ Paul Nang kɛnɛ lurɛ kɔŋ. Go̱o̱r kɛn dee tekɛ news mi dee kɛn kulɛ lat kɛ right now ni kɛ jɛn ko̱r dan i̱ tuɔɔk thil mi cɔal news mi tuɔɔk kɛ kui̱ dee ni up to now ci kɛn gɛk. Nɛn kɔn kɛ social media. So kui̱c ɛmɔ bi kɔn te ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ala Kiir, nɛɛkɛ tin kɔn kɔɔrɛ kɛn ti kɔn wee jiäk la raan a go̱rɛ bɛ rɔ nyuɔth itekɛ power. Kui̱ kɛnɛ yɛr kɛnɛ ŋa, yɛr kɛnɛ Kiir. So report mɛ da jɛn dan a go̱r dee nyuak kɔn kɛl ɛn ban nyuak ji̱ ka na.